M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Abale ndi alongo, ndikulandireni ku programu yathu ya lero ya Tiyankhule na Ambuye. Lero lachisanu pa 15 September 2023. Ndipo tikupanga chaka cha masauso a Amai Maria Woyera. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata kwa Aheberi. Aheberi mutu 5 ndime ya 7 mpaka na 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Akoret Dzuwa kuchokera ku St. Martin Parish, Chilimba, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wa lero ukuchokera m'buku la Yohane mutu 19 ndime ya 25 mpaka na 27. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Zikabuma achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu akalata yolembera Aheberi mutu 5 ndime ya 7 kulekeza 9. Yesu pa nthawi imene anali munthu pansi pano, mofuwula ndi molira misonzi, adapereka mapemphero ndi madandaulo kwa Mulungu, amene anali nazo mphamvu zompulumutsa ku imfa. Ndiye popeza kuti Yesu adazipereka mozichepetsa, Mulungu adamvera mapemphero ake. Motero Yesu, ngakhale anali mwana wa Mulungu, adaphunzira kumvera pakumva zowawa. Atasanduka wangwiro kotheratu, adakhala gwero la chipulumutso chosatha kwa onse omvera Iye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu 19 ndime ya 25 mpaka na 27. Pafupi ndi mtanda wa Yesu padayimirira amayi ake ndi m'bale wa amayi akewo, Mariya mkazi wa Kleopa ndi Mariya wa ku Magadala. Pamene Yesu adaona amayi ake ndi ophunzira uja amene iye ankamukonda kwambiri akuyimirira pafupi, adauza amayi ake kuti, "Mayi, nayu mwana wanu." Adauzanso wophunzirayo kuti, "Nawa amayi ako." Ndipo kuyambira pamenepo wophunzirayo adawatenga amayiwo kumakawasamala kwawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Lelo tikupanga chaka cha masauso a Amai Maria Woyera. Chaka chimene tikupanga leroli chikugwirizana kwambiri ndi chaka chimene timapanga zulo cholemekeza mtanda woyera. Chifukwa chani titalemekeza mtanda woyera? Lero tikupanga chaka cha masauso a Amai Maria Woyera. Ichi nchifukwa chakuti Amai Maria ngati amayi a Mulungu amene adalera Ambuye Yesu, adawasata Ambuye Yesu pa
njira yawo yonse pa dziko lino lapansi. Ndipo ngati kholo zonse zimene Ambuye Yesu adadusiramo, Amayi Mariya adadusiramo ngati kholo la chikondi ndi la mtendere. Ndipo pamene zulo timalemekeza mtanda woyera, Amayi Mariya adali nawo pamene Ambuye Yesu ankapachikidwa pa mtanda. Ngati kholo anadusa mululu, anadusa muzowawa pamene ankaona mwana wawo ali kuvutika, pamene ankaona mwana wawo atapachikidwa pa mtanda, pamene adaoda mwana wawo akufera pa mtanda. N'chifukwa chake lero tikupanga chaka cha masautso a Amayi Mariya makamaka kulemekeza zonse zimene Amayi Mariya anadusiramo, mavuto osiyanasiyana amene anadusiramo, mulume anadusiramo chifukwa cha mwana wawo, komanso pakuvomera kukhala amayi a Ambuye Yesu. Chaka chimene tikusangalira leroli zikutithandiza ife makamaka ngati Akhristu. Kodi tikadusira muzowawa timalingalira zotani? Nthawi zambiri ife timaona ngati tikamadusa mavuto osiyanasiyana Mulungu watiyiwala, ndipo timaona ngati tili kuyenda tokha mu njira imene tili kudusira makamaka ikakhala ya masautso ndi mavuto. Koma Amayi Mariya akutionetsa chitsanzo chabwino chimene iwo adayenda ndi Ambuye Yesu, ndipo iwo adagwira ntchito yawo makamaka yokhala amayi a Ambuye Yesu mokhulupirika, ndipo adayigwira molimba mtima, ndipo adayigwira molimba. Ifenso ngati Akhristu lero tikupemphedwa kusata mapazi a Ambuye Yesu. Ngakhale anadusa muzowawa, ngakhale anadusa muzovuta, iwo adakhalabe olimba mtima kumsatira mwana wawo mpaka adapachikidwa pa mtanda. Adakhala ngati ena, adakakhala ndi mkwiyo makamaka kuona masautso osiyanasiyana amene Ambuye Yesu anadusira. Amayi Mariya masautso onse amene Ambuye Yesu adadusira zidawawira mtima, adazisunga mtima, adaleza mtima. Ndi chifukwa chake lero tikupanga chaka cha masautso a Amayi Mariya oyera, kuti anadusa muzovuta zambiri, anadusa muzokhoma zambiri pakukhala amayi a Ambuye Yesu. Izi nafenso tikupemphedwa makamaka pa moyo wa Chikhristu kukhala anthu oleza mtima m'mavuto osiyanasiyana amene timadusira, m'masautso osiyanasiyana amene timadusira. Nthawi zambiri ife tikapemphedwa ngati Akhristu kuti tithandize mpingo, olo kuti titumikire mpingo, timanyinyirika, timanyalanyaza, timafuna njira zimene ife tikudusiramo zikhale njira za chisangalalo, zikhale njira za mtendere, zikhale njira zimene zimatibweresera ife ulemerero. Amayi Mariya anavomera kukhala amayi a Ambuye Yesu, ndipo muzonse zabwino muzoyipa iwo adavomera kumtumikira Mulungu, ndipo sanabwerere mbuyo, sanapeneke pa ntchito yawo yotumikira pakukhala amayi a Ambuye Yesu. Ifenso tikupemphedwa makamaka ngati Akhristu titenge chitsanzo chokhulupirika pa ntchito yathu ya Chikhristu ngati Amayi Mariya. Olotadusa mavuto otani, olotadusa masautso otani, tisabwerere mbuyo, koma tikhale anthu olimba mtima pakuziwa kuti ntchito imene tikuyigwira ni ntchito imene ife tayivomera pakukhala Akhristu. Nthawi zambiri ife timabwerera mbuyo, koma Ambuye Yesu sanabwerere mbuyo, Amayi Mariya sanabwerere mbuyo. Penso ngati Akhristu tiye tikhale Akhristu olimba mtima pakugwira ntchito zathu zachifundo, pokusabwerera mbuyo, olo pakusabwerera mbuyo makamaka pa zokhoma zimene timakumana nazo. Titenge chitsanzo cha Amayi Mariya amene adazichepesa pakukhala olimba mtima pakugwira ntchito yawo mwachifundo ndi mtendere. Tiye tipemphere makamaka msiku la lero kuti Amayi Mariya atithandize kukhala olimba pa moyo wathu wa Chikhristu pamene tikusatira Ambuye Yesu, kuti chinthu chimene tingathe kudusamo sitikhala tokha iyayi,
koma tilimbe pakuziwa kuti tikusatira Ambuye Yesu amene njira yawo ndi njira ya mtendere, amene njira yawo ndi njira yosesa chikondi pakati pathu. Amen. His death brought tears and loss to